bất chấp nói ra dân tự hiện cắt chặt cà phê dân thời đại thiếu rồi chứ, bơ kê đùng lùm dương, kê ăn miên thiếu vô tiền thua chờ bơ dương, bơ dương mình hiện cắt chặt, nhà đa mò cà phê dương, bơ nhà ai mình cho ai chia bờ cắt chặt, ô vô tiền thua chun chia bờ tới nhà ai cùng đùng lùm dân thời đại thiếu bọc chia bờ đó, nhà ai cùng cho ăn tới, bơ chia bờ đó sờ bài chân mệt tèn, miên tập vẫn đang đăng. ឲ្យខ្ញុំមិនចង់ឲ្យខ្វាយខ្វាយស្រុកគ្នាការណែនាំរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលឲ្យយើងតាំងចិត្តយ៉ាងនោះថាកុំឲ្យយើងខ្វល់ខ្វល់កុំឲ្យខ្វល់ខ្វល់ពីគុំឲ្យខ្វល់ស្យាកុំឲ្យមូលកាយប៉ុន្តែទុយទៅវិញយើងខ្វល់ឲ្យធ្វើធ្វើយើងហាមទៅពីនោះតែអត់គ្នាចង់ឡើងឋានធ្វើទៅអត់គ្នា ปันปายเมืองโหยมาฝากแยกตลอดเพียงตรงนี้ยืนอยู่กลุ่มขมายยืนรูปพระพุทธศาสนาอายุตามคุณอยู่พุทธศาสนาเป็นคนยืนการเมาเสียอายุสลับตัวเองเต่าเสียยืนอดโยลาเต่าบานกระบาดห้องเต่าบานตาเอ็งบกสลาตัวคนเดียวก็ยืนอยู่เต่าอดบานได้ฮะรู้ยืนเด้อ ដូច្នេះទេវតាធម្មជាតិបង្កើតយើងមកឲ្យយើងមានបញ្ញាឲ្យយើងមានកម្លាំងគឺទុកឲ្យយើងមានសមត្ថភាពនិងដោះស្រាយបញ្ហាជីវិតនិងជីវភាពរបស់យើងហើយយើងក៏បាច់ដើរព្រឹងកាត់លួចគេព្រាន់គេកាប់ចាក់គេធ្វើឲ្យគេមានបញ្ហាមានការឈឺចាប់ នៅក្នុងក្រុមគូសាររបស់គេខ្ញុំថាផ្លូវនឹងផ្លូវនឹងជាផ្លូវមួយដែលខ្ញុំទុកស្កាត់កុំឲ្យមានតទៅទៀតវាអត់តាមការអីទេហើយខ្ញុំមានវិសាមកុំមកជួយពួកខ្ញុំជួយជីវរដ្ឋសពថ្ងៃមួយចំនួនធំគាត់មានទានដោយសារតែគាត់ពីក្មេងមិនបានរៀនសូត្រហើយ មានតែណាអប់រំយើងឲ្យស្គាល់អំពីល្អស្គាល់របៀបគាត់យើងប្រាប់ទៅទៅគាត់យើងនឹងទីថាធ្វើចិត្តថាលោកមានលោកហើយនឹងពួកអុចស្វែងគុំព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺចាប់សពកុំហើយយើងនឹងអាចឡើងតាមគូហើយអត់ចាប់ទេអត់ចាប់ទេស្ដាប់ខ្ញុំអ្វីដែលយើងមានបំណងធ្វើល្អជាការល្អមួយប៉ុន្តែយើងគិតគូរឲ្យបានច្បាស់ យើងកើតមកយើងប្រាញ្ញាចិត្តថាអញធ្វើខ្ញុំគេពីព្រោះជាអនាគតរបស់យើងជាឆន្ទៈរបស់យើងយើងធ្វើខ្ញុំគេប៉ុន្តែរឿងមួយដែលយើងត្រូវគិតដែលយើងបង្កើតកូនមកតើកូនយើងចង់ធ្វើខ្ញុំគេដូចអើយហើយបើយើងបង្កើតកូនមក ដោយកូនកាកូនឆ្កែកូនឆ្មាគ្នាដែរកាលមកអត់ដឹងអីហើយបើយើងពិបាកហើយយើងទុកឲ្យកូនចៅយើងពិបាកដូចយើងតើយើងមានភាពយុត្តិធម៌ទាំងកូនយើងទេហ៎ចាំមើលហ៎ហើយយ៉ាងមិនដែរមានឬអត់មានហ៎អត់មានទេហ៎ហើយបើយ៉ាងទុកតែយើងខំធ្វើបុណ្យធ្វើទានធ្វើចង្ហាន់ទៅប្រទេសលោកក៏យើងអត់ឡើងតាមគុណដែរ ពីព្រោះយើងប្រកាន់កូនមកយើងអត់គិតអនាគតកូនរបស់យើងបើយើងធ្វើខ្ញុំគេជារឿងមួយប៉ុន្តែយើងធ្វើខ្ញុំគេយើងចង់ឲ្យកូនយើងធ្វើខ្ញុំគេយើងប្រកាន់កូនដើម្បីធ្វើខ្ញុំគេតទៅទៀតអានឹងយើងបានខ្លាំងណាស់យើងបោះតាមថ្ងៃនេះចង់និយាយពំភ្លឺមិនមែននាំយើងទៅកាប់ចាក់ទេពំភ្លឺគឺយើងចង់បានសុខទៅកើត ហើយយើងស្គាល់ច្បាប់ស្គាល់សិទ្ធិហើយយើងហ៊ានតវ៉ាអ្នកណាដែលមិនយល់ពីសិទ្ធិរបស់យើងយល់ហើយបើយើងអត់ហ៊ានតវ៉ាអ្នកណាគេតវ៉ាឲ្យយើងតែតែយើងហ៊ានតវ៉ាប៉ុន្តែយើងនិយាយអ្នកណាដែលគោរពច្បាប់យល់ប៉ុណ្ណាហើយយើងឃើញថាទោះជាខ្ញុំខំប្រឹងយ៉ាងណាក៏ដោយគោរពច្បាប់មានការពេញខ្លាច ហើយប្រឈមនឹងមុខច្បាប់ជាបរិបទអត់ហ៊ានទេហើយដូច្នេះតែខ្ញុំមានការលះបង់ខំបង្ហែងដើរជួបពំភ្លឺជាបរិបទឲ្យស្គាល់សិទ្ធិស្គាល់ច្បាប់
đập bay cà phê sẽ trải chiếc của ông thua. Thầy chồng không bằng hai chiếc khá hàng. Khá hàng này được cắt chặt kia đi. Bắt bởi dương sẵn sẵn sàng. Thầy bởi dương thầy sẵn sàng. Thầy hiến và thông sẵn sàng. To ba, nẹ đè rùm rùm. Lưu sẵn sàng, nẹ đè rùm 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 sẵn sàng phía của dương. Chưa bỏ ngào ấy, à nước mà dương mang thông. Phải xa mà thăm một. Bạn thế à, đâu xa vậy? Đói sao rồi? Đói sao? Phải sao mà sắm phút mình áo ấy là nhiệt chánh bán đi. Bởi sân chỉ phải sao mà sắm phút khai là nhiệt tục là nhiệt chánh bán. Phải sao mà sắm phút ở bán trạc đi. Nè lưu phẩm, dù bổ sao nhé. Nhưng mà rừng ngon, đói xa là trong căn của bốn đất sản xuất. Nhưng rừng ngon, tìm mỗi nhóm ăn khai sẵn lặng. Đói xa khi một cơn thang. Nè nà mỗi con chiếc viên bị xe lập bằng đàn. Xe lạc của xe lập. Nè dù rõ mặt rây của xe lập. À ta ngọt rõ đô của xe lập. À nà của xe lập đây của người tớ xe lập. Vẫn nhận. Vẫn tài cả xe lập để khóc nhiên. Kê xu thầy anh muốn xe lập, anh bán chơi anh khác. À mỗi tháng anh muốn xe lập. Ừ anh lê dõi tay mà anh cắp anh đi, anh chạ luôn. Anh dột đây anh đi, anh chọn co luôn. À lên anh tới sắp được cái đĩa anh vô ấy tờ bàn đi anh xong sắp lại mình tên. Nên anh sắp tới kìm chôn cô anh vô cổ bắt chôn lúc đẹp nào đây lần đi. À mỗi kì xua là anh sắp. Anh chia mình vô về sắp có đáy bốn sắp bàn thư ấy. Ý anh càng mà chết anh ăn tổng bốn phần đây đi. Anh chui bởi tên chết anh. Anh chui thôi xuống chỉ vứt. Nẹ đọc đây là miền Bánh hà, anh thương con thương tiên, anh thần song con. Nâng hơi, làm con, cả ba mong con, còn ai chung con tự bán đi, phần ca thần song con, ai đồng hai. Vì nhiên là khăn như từ hút, mùi, tiết, đồ, đồ ôm, của mấy em. Nếu đại bán thần song con, chưa có nói là lửa. À vậy là dương không phải cứ cùng ôi chung thế cùng ôi phục cấp và chặt thế niệm ôi chết ruột ruột thế niệm phần tài ruột ruột thế niệm tất cả tỏa biến thiếp sư mọc xo cho mỗi thế niệm thiếp xoay trở rách dốt dây thoa cho mỗi thế niệm về nụ hai bạn dương thương đồng nào chúc vua từ cái đây sốc rung rương cho mỗi kia tầm ọt kia văn bởi sân dư dư ọt chất con của mỗi kia muôn bằng cánh kia khơi các ba, xí các ba, khơi cơ tôi, xí cơ tôi cứ khiông xông và chia thả ọt miên này là chí nét này là chán đi biến tại con cháu dương tư khai mục kia nét chán. Vì mùa dưỡng như vậy thì đi ai, văn con chào dưỡng như vậy thì đi dưỡng như thế tiết. Miền đầy, miền sạp, miền phui, miền ấy đi. Cứ chương sạch chai rồi đi. Vô là cả đất thầy dưỡng, cái chất tốt đạo luôn thế. À mùa là hai đứa hai, bằng dòng phát đánh nha chất. Dòng thơ chương sạch mà cung nẹp là chương tập trái. Đạp bay chui bằng riêng. Và chương bó rót ở con sức, ở con chúc mặt. Vì bố khi ông gặp ngay đi nè. Chúng chồng chui một côn, chồng chui chìa bà thông, chồng chui chìa thông. Làm như vậy, chui vị. Chúng chồng chui một côn phóng cư bê na, chìa bà thông mai na, để ớt bài, miên dụng ngư, miên bánh hà. Chúng chồng đó sẽ ai một côn nâng. Ở vây là chúng ai thơ bàn, vô đấy là tìm vụ. Hay chúng chui chìa tư cá, một côn là chúng bàn chui một tờ bóng nữa. Chúng thì nghiếp ở dưới ông bí sức lấy kiếm ở dưới ở quán sức, ở quán sức bắp ở dưới ông nên nâng miên thiếp khá hàng to cả miên thiếp bó rốt quán sức bắp miên thiếp khá hàng tập ốc nế bạn dưỡng ai chui chiếc bằng à dưỡng nâng ấy để dùng khóc thẩm cái nâng trong chui chiếc này ai mới cao miên thật ta mong rộng đô môi thời miên bí chiếc bó rốt tập ốc nế ruộng bạn dưỡng chui chiếc cao. Bắt mượn chiếc bó rớt là buông khá lai. Khá lai kê mà thiên thư ấy. Tục thì chờ nhàng nàng cả đó. Còn ai chui chiếc bán à.
còn để dùng chén chấm bắp hay miếng kiêu khai hàn dùng cái mục kia bạn dùng chuối chiên dùng bằng dùng bộ nào ấy à nước anh dùng cầm bằng à muốn hai thứ hai dùng để gọt xíu ấy là đúng không dùng cùng mấy đứa dùng đấy nha mấy đứa cùng mấy đứa nó đòi sai mình đã đam cặp chặt kia đây thi chay trộm thập bát kia đi đòi xa để trong hiên thì những cảm vật đòi xa để trong hiên ca biên sinh thấy kia bọc như một đó à tầm ông nâng hai khi mình sư sẽ bán chặt tiền vô lời rồi chết thời tình chặt biết đặt cúc rồi đặt cúc một đồng đồ chúng cúc mình bán này vô lời anh nghe nó lúc bắt chèm tốt chết ra bắt chèm tốt chết tổ la ca vô thầy thoa vô thầy thoa đã cứ rừng xê dương kỳ chào bà cam dương đòi phía bài vô thầy thoa dương tập cho một chiếc bạc bởi kỳ cắt tôi đòi phía bài vô thầy thoa dương to thế kia phân môn thỏa đô chèo luôn đi đạc cốc xê rung cốc ngọp nông cốc cổ ngọp lên lưu đây khám ai đây cứ ra nhà chân cắt mà chết đi tới trong chui khám ai ca phía bùi xa khám ai ca phía được đây khám ai vô bộ nam đi bởi nhà anh khát chịu rừng bỏ nhà anh bắt vô bọn hai chứ dùng cho ngồi chiếc bộ rốt miền bài từ ốc này một trái đi chí ca miền vẻ khai ở trên cùng xe môn đã kẻ kêu kì cùng ở thông tiêu vô lấy một chiếc bộ rốt thả bài chất dùng thả bài chất một trái đi chí ca miền vẻ khai ở trên quạt tàu lên trái thân ông dùng thả bài chất bất bực chiếc bộ rốt mình thả bài chất xế nhóm xế anh đam chiếc bộ rốt ơi bất một trái đi chí ca bàn lùi tay quê còn bị bạc về tay đi kinh chế tay đu kinh chế và tập bộ đuôi bộ luôn trong con thở còn tay nhìn cái thở lại một cái khai khi đi ở chợ nhưng đa là tam nhiều lắm rồi dùng bộ cao không trong trong ba là ba lần tam vô nữa trong tam bị chưa có đâu hay trong mình tam nhà bia đấy trong tam nhà cổ có bàn tay trong trong mình chưa trong mình mệt phải chăng nhà miên đi bất bực kê miên ban hay kê ở miên bành hà hay dùng chuối nhẹ đại miên bành hà nhẹ đại miên bành hà cho nhẹ kê cứ nhẹ cỏ cứ dương từ ở miên vô đấy mà chắc lôi gì bực kê miên lan miên tiền miên bị la bốn đọc nhưng ta chuối kê anh tiên dùng chuối nhẹ đại chuối để nhẹ ở miên co chuột chứ nào miên chủng ngư hay ở miên lôi cạn chia ba chủng ngư bỏ dương dùng chuối nhẹ đâu bạn ác cầu son mong rộng đô mình lên sai thay đi miền chất miền chán tệ bọt miền giả mắt tập hiếp sân nhà thạc trong chui đi chui nút trong bọt miền đi nhưng mà ai sân nhà bắt nhông sân nhà môi bước trong miền bài mình chán nhông chay chết bút dịp em làm bây ở chiếc bọt tổ thu tiên bàn tầng ọc liền á nâng nhông nhìn sân nhà chung tiên thay đi nhông sở bài chất hình thầy cũng chia nam nâng dòng ba mà cũng nâng chiếc pi chia nam ai được thay một bộ nghe dòng một được làm phần bàn pi nâng cùng anh chụp tiêu chia đen muối tiêu chia đen ai vào cùng được đài thì mua tiền pi ngày này à tiền đài nhá tiền đài bàn pi chung sờ bái chân nè bàn chua dương từ Orkney sòng khan chỉ đi bằng phốt sòng khan cứ bên đông dương đại hốt hồ Orkney hốt hồ Orkney đam bay ấy đam bay sọc sòn được kiếm ngồi phai như lên bát ta trong niêm khiêm chi bát thiên sa ma cung nẹt bát chiết tai số một tư đo kỳ vật đa vật thô xả sệt nẹt thai là xa nơi tini tầng o để chia xả xây để dương khiêm chia sa ma cung nẹt bát chiết tai bàn lược phạ nơi không phum biển tai khum thọ viên sọc sam kỳ miên chế khai tổng phum chi năng นั่นโอเคเออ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 
bạn bè đi đăng ấy ông bà. Bà đây là tiên. Chắc thà mình nắng ấy mình hay đai đai cha ai mình chẳng hay những liệp nắng cho mình chẳng hay xa chứ liệp á sọc thang hả mẹ mà mà rồi nè mà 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 bà ta ta ba thang hay sao bà chả đe à bà chả đe à nâng à ok dùng sư nâng tầm bay của mình chẳng yêu bà ra bà chả đe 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 bà mấy chân chương này bắt thấy cái kia mà mẹ chà ô nó nào mới từ mỏ ta luộc đấy không luộc ra đấy chồng bắp miên cả bắp miên là xong đây to à cho mưa mấy cái bình nhà mưa này chà đấy chúng ta nghiệp làm nên nhà chúng ta mình chúng ta sai chúng ta ai còn chưa ตะบาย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 ต